Komiði sæl og blessuð. Við erum hér með komin til að spyrja fólk, spjörnum úr, reykingar. Komiði með okkur. Reykingar eru rangar, vissu þið það? Varðu búin að segja reykingar eru rangar? Komiði með okkur. Hvað finnst þér um reykingar? Er þetta náttúrulega ógeðslegt en ég starfur Bursi var mínu I work in Austria and doing electrical pieces. I studied chemistry and this week I was in Keflavik for a project. We were also maybe in our school. What do you think about smoking? Smoking? I don't smoke. Okay. Side the camera. Þannig að þú starfa við að vinna á þessum við líkstof. Já. Þetta var ok, takk fyrir. Já.